Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba edisi khas PRN ke-12 6 Disember 2021. Edisi khas pengawa bepilih besai nengeri PRN Sarawak ke-12 sehari tu dipunka enggau 349 iku chalun udah nganjung nama bediri ba 82 palan ngantung nama PCC ba serata nengeri sehari tu tadi. Chairman Komiti Pengawa Bepilih SPR Dato Abdul Ghani Salleh madah, penyampau nya datai ari 11 parti politik nyengkaum chalun ngati kediri. Selepas tempoh penamaan calon ditutup pada jam 10 pagi, seramai 349 calon mewakili pelbagai parti dan individu disahkan bertanding di dalam PRU DUN Sarawak ke-12. SPR telah menerima dan mengesahkan sebanyak 349 kertas penamaan yang layak bertanding bagi PRU DUN Sarawak ke-12 daripada pihak-pihak seperti berikut. Gabungan Parti Sarawak GPS 82, Parti Bumi Kenyalang PBK 73, Parti Bersatu Parti Sarawak Bersatu PSB 70, Parti Keadilan Rakyat PKR 28, Parti Tindakan Demokratik DAP 26, Parti Aspirasi Rakyat Sarawak 15, Parti Bangsa Dayak Sarawak Baru 11, Parti Amanah Negara Amanah 8, Parti Sedar Rakyat Sarawak Sedar 5, Parti Islam Se-Malaysia PAS 1 dan yang terakhir bebas sebanyak 30. Iya mantaika pekara nya ba aum media PRN ke-12 Sarawak di Wisma Persekutuan Malaysia Simpang 3 sehari tu tadi. Ba aum media ke sebaka iya mega madah kedua iti pom chalun enda diterima iya nya di Dun N44 Jemoreng enggau Dun N75 Senadin ari PBK enggau chalun ngati kediri. Nambahka jaku iya, Datuk Abdul Ghani madah PRN 12 Sarawak serak tu mandangka penuduk Kunsil Negeri diperebutka nyentuk lapan iku chalun parti ba Dun Dudong. Secara keseluruhannya, bilangan pertandingan mengikut penjuru adalah seperti berikut. Dua penjuru, empat dun. Tiga penjuru, 13 dun. Empat penjuru, 33 dun. Lima penjuru, 24 dun. Enam penjuru, tujuh dun. Dan yang terakhir, lapan penjuru, satu dun. Kelimpah ari nya, ari penyampau chalun nya 304 iku lelaki enggau indu 45 iku, lalu chalun pemadu tuai iya nya beumur 79 taun di Dun Bawang Assan enggau pemadu biak 24 taun di Dun N11 Batu Lintang enggau Dun N5 Nangka ari PKR enggau PBK. Ba aum media ke sebaka, Datuk Abdul Ghani melabaka 70% pengundi di Sarawak deka nurun mengundi ba PRN Sarawak ke-12. Penyampau nya ko iya bepun ari gaya pandemik Covid 19 maya hari tu. SOP khas ini akan dilaksanakan dengan ketat di semua proses perjalanan pilihan raya iaitu proses cetakan dan semakan kertas undi, pengeluaran dan pengiraan kertas undi pos, semakan peti undi sepanjang tempoh berkempen, hari mengundi dan penjumlahan rasmi undi dan semua maklumat lanjut SOP berkenaan boleh diperolehi di portal spr.gov.my. Iya mega minta pengawa bekimpin parti politik ulih dipejalaika nitih atur ke udah ditetapka. Berita nangkan ke tu, sepenembu pengawa ngantung nama ungkup penuduk Dun N26 Gedong, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ditukuka nyadi chalun ba penuduk nya. Iya deka besatup ngelaban chalun ari Parti Sarawak Bersatu PSB Mohamad Sofian Faris Sarbini, chalun Parti Amanah Negara Amanah Kamal Bujang enggau chalun Parti Bumi Kenyalang PBK Thomson Ango. Nama chalun ke diberi nya dipadahka Pegawai Pengatur Pengawa Bepilih SPR Dun N26 Gedong, Abdul Khalid Manap. Ba aum media udah pengawa ngantung nama, iya meri besai terima kasih ngagai semua ke bekaul ti udah bebendar gawa lalu ngayanka ulah demokrasi mengkang dikemeranka ba nengeri tu kelimpah sukung ke tegut ngagai pegai iya. Sama bela bisi meri sukung ngagai Kepala Menteri iya nya bini iya, Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal ke mega Kaban Parlimen Batang Sadong, Datuk Seri Nancy Shukri enggau ex-Adun Gedong Datuk Naroden Majais. Agi besitak Dun Gedong alai dia dedat enggau penatai penyukung Gabungan Parti Sarawak GPS beserimbai enggau pengawa ngantung nama pagi tadi. Taja pia sida nitihka atur operasyen standard SOP baka ke udah ditetapka. Pemberita UKAS Lia Amira bisi datai bekunsika ripot ari Balai Mensia Mayuh Gedong. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Lia Amira bersama juru video Firdaus Matrang kini berada di hadapan Dewan Masyarakat Gedong sempena Hari Penamaan Calon bagi kerusi Dewan Undangan Negeri DUN N26 Gedong. Apa yang paling utama, penamaan calon merupakan pembukaan tirai bagi pilihan raya negeri Sarawak ke-12 yang akan diadakan pada 18 Disember 2021. Menarik perhatian Dewan Masyarakat Gedong menjadi tumpuan kerana pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS yang juga Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg akan bertanding di kerusi DUN N26 Gedong dalam usaha untuk membangunkan kawasan ini. Beliau sebelum ini telah menyandang kerusi DUN N8 Satok selama 40 tahun dan kini berpindah ke DUN Gedong selepas diberi laluan oleh penyandang kerusinya sejak 1991 iaitu Datuk Naroden Majais. Jadi apa yang dapat saya kongsikan, tempoh penamaan calon mengambil masa lebih kurang sejam sebelum pegawai pengurus Suruhanjaya Pilihan Raya SPR bagi DUN N26 mengumumkan nama-nama calon yang bertanding. Untuk DUN N26 Gedong, pusat penamaan calon dan juga pusat penjumlahan rasmi undi akan diadakan di Dewan Masyarakat Gedong ini dengan 19 pusat mengundi biasa, satu pusat mengundi awal dan bilangan salurannya pula biasa sebanyak 25 dan awal 1. Menyaksikan keadaan di sini, prosedur operasi standard SOP dipatuhi oleh setiap warga yang hadir. Kami pihak media bersama warga gedung yang lain hanya dapat menanti di luar dewan. Dan saya difahamkan bahawa amat ketara bezanya keadaan di sini jika dibandingkan dengan keadaan semasa hari penamaan calon yang terdahulu. Ini yang kita dapat katakan norma baharu. Sekian saya Lia Amira bersama juru video Firdaus Matrang melaporkan untuk UKAS. Nangkan beritanya Sapit Kepala Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas bersatu pengelaban dua ikut calon ianya Ari Parti Keadilan Rakyat PKR ngau Parti Sarawak Bersatu PSB bak penduduk Kunsil Negeri DUN N37 Bukit Saban. Dato' Amar Douglas ngari ke GPS ngelaban Mikael Matthew Abdullah PKR ngau Andrea Dundang PSB. Pengawal pengatur pengawal pilih Bukit Saban Charlie Keling mantai ke namanya udah pengawal nyuak ke pom ngantung nama berpalan ngantung nama Upis Pelilih Mitspau. Dulu harinya Uggah disempulang Kaban Parlimen Betong Dato' Robert Lawson Chuat nganyo nama ia lalu Nahariah Muhammad Spawi jadi penyukong datai ba PPC-nya pukul 8.20 pagi. Mikael calon keterubah datai ba PPC pukul 7.50 pagi lalu Andrea datai dia pukul 8.10 pagi. Pengawal ngantu nama diatur ngau mujur lalu nadai bala penyukong parti datai kelimpang ngeberanka atur Operation Standard SOP bakal ke udah ditetapkan. Berita diteruskan ngau Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan dekat ngelaban calon PBK Riyah Basrah ngau calon PSB alias Mail Bak Dun Bukit Sari. Bau media udah pengawal ngantung nama Dato' Amar Awang Tengah madah ke rakyat bisik kuasa milih siapa bagi pengari sidak ngau perintah ti mai pengelantang kemeruan agi dudiari. Berpengelama ia nyadi pengari rakyat sebedau tu, rakyat udah meri sukung ngau kerjasama ke mana nyentuk ke macam bengkah pemansang mujur diatur. Ia berjaku munyinya bau media udah kenganjung nama ungkup PRN ke-12 Sarawak bagi Dun Bukit Sari Sari tu tadi. Dato' Amar Awang Tengah ngena awaknya minta rakyat anang hendak nurun ngundi lalu ngarap ke sidak meri sukung agai GPS ngambil ke pemansang diatur bertanduk nangkan ketuk. Sebedaunya pegawai pengatur pengawal berpilih Dun Bukit Sari Ladin Atok berpalan ngantung nama PPC di Upis Kaunsil Pelilih Lawas madah ke Dato' Amar Awang Tengah dekat bersatu ngelaban calon PBK Ria Basrah ngau calon PSB alias Mail. Ber-PRN 12 Serak tu Dun Bukit Sari bisi 13,054 ikut pengundi. Maya PRN 11 subak Dato' Amar Awang Tengah menang nadai calon parti bukai ngelaban. Berita nangkan ketu. Penduduk Kunsil Negeri Dun N29 Padungan ber PRN Sarawak ke-12 dekat diperebut keempat ikut calon ianya ari Gabungan Parti Sarawak GPS, Parti Tindakan Demokratik DAP, Parti Aspirasi Rakyat Sarawak Aspirasi, ngau Parti Bumi Kenyalang PBK. Ngaunya pemberita UKAS bisi datai berkongsi ke report maya pengawak ngantung nama sari itu tadi. Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang. Saya Grace John Lee dan kini saya berada di Dewan Penamaan Calon Majlis Dewan Bandaraya Kuching dengan menjangkakan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Padungan yang akan menyaksikan pertandingan empat penjuru iaitu GPS, DAP, PBK dan Aspirasi. Untuk pengetahuan semua, penamaan calon merupakan pembukaan tirai bagi pilihan raya negeri PRN Sarawak ke-12 yang akan diadakan pada 18 Disember ini. Ia melibatkan calon GPS Datuk Wee Hong Seng, calon DAP Chong Chieng Jen, calon aspirasi Lina Su dan calon PBK Raymond Tong. Kesemua nama calon telah diumumkan oleh Pegawai Pengurus Pilihan Raya Dun N9 Padungan, Teresa Corina Peter Legi di MBKS pada pukul 10.10 pagi. Sementara itu, tinjauan yang dilakukan mendapati proses penamaan calon berjalan dengan lancar dan tiada penolakan calon diumumkan. Menarik perhatian, Datuk Wee Hong Seng yang merupakan bekas Datuk Bandar MBKS akan bertanding di kerusi Dun Padungan pada kali ini manakala pengerusi DAP Sarawak Chong Chen Jen yang merupakan penyandang kerusi Dun N12 Kota Sentosa selama tiga penggal mengambil keputusan bertanding di Dun N9 Padungan selepas bekas naib pengerusi DAP Negeri Wong King Wei mengumumkan keluar daripada parti itu pada 26 Julai tahun lepas. Jadi menyaksikan keadaan di sini, prosedur operasi standard SOP dipatuhi oleh setiap yang hadir. Kelihatan petugas pihak polis di pusat penamaan calon memastikan keadaan terkawal dan SOP sentiasa dipatuhi. Saya Grace John Lee melaporkan untuk UKAS. Badun N4 Pantai Damai calon GPS Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi kemegak penyandang penduduknya dekat di satup calon ari PSB Mahmud Sabli. Pegawai Pengawal Pilihan Negeri Dun N4 Pantai Damai Awang Yusuf Awang Mustafa mantai ke nama calon bak penduduknya pukul 10.30 pagi tadi. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi datai berpalan ngantung nama di Dewan Sekolah Primary Agama Datuk Haji Abdul Kadir Hassan pukul 8.27 pagi ti di Sempulang Zainal Abidin Samaudin kenganjung nama ia lalu Rosmah Zaini nyadi penyokong. Calon PSB Mahmud Sabli datai berpalannya pukul 8.47 pagi belak di Sempulang Bakhtiar Sabri kenganjung nama yang ngau Yaman Hassan nyadi penyokong. Dun N4 Pantai Damai BC 20,506 pengundi alai 47.98% pengundi lelaki ngau 52.02% lagi pengundi induk. Badun Kuala Rajang 4 ikut calon udah nganjung nama berdiri bak penduduknya 100. Calon GPS Dato' Len Talif Saleh dekat bersatu ngau dua ikut calon ngati kediri ianya Dato' Sri Abang Adita Jaya, Abang Alwi ngau Abdul Mutalib Abdullah. Siku agi calon ianya Wong Ling Ching ngari ke Parti Bumi Kenyalang PBK. Dato' Len Talif kemegak penyandang penduduk Dun Kuala Rajang datai berpalan ngantung nama Dewan IKS Tanjung Manis di Sempulang Pengiran Omar Ali kenganjung nama yang gaung gelima naok nyadi penyokong. Dato' Sri Abang Adita Jaya megak di Sempulang Abdullah Hamad ngau RB Bakri nyadi penyokong lalu Abdul Mutalib datai bergulai ngau Abdul Kadir Abdullah ngau Apil Julak nyadi penyokong. Wong Ling mayanya di Sempulang Suhaini sama kenganjung nama ya ngau Hazaria Hipni nyadi penyokong. Berita nangkan ketu, penduduk Dun Mulu dekat mandang keempat ikut calon berdiri berpengawak berpilih 100. Calon GPS Datuk Gerawat Gala datai ngau pengari nganjung nama ya, Anyik Ngau ngau penyokong Randi Bundan ba Upis Kaunsil Pelilih Marudi pagi tadi. Calon bukayanya Ari Parti Keadilan Rakyat PKR Roland Engan, Parti Bumi Kenyalang Richard Iboh ngau PSB Son Radu. Dun N78 Mulu BC 9,572 ikut pengundi ti tebal lagi raban bangsa orang Ulu ngau Iban. Berikut Dato' Gerawat menang majoriti 3,198 undi maya PRN 11 Subak. Di Tupong, penduduk Dun tu dekat di perebut ketiga ikut calon. Gabungan Parti Sarawak GPS diari ke penyandang penduduknya Fazruddin Abdul Rahman lalu dekat di satup calon PKR Ahmad Nazib Johari ngau calon PBK Chan Hong Yen. Fazzrudin datai ba palan ngantung nama di Dewan Al-Munirah SMK Petra Jaya pukul 9.15 pagi. Aman Nazib datai nganjung nama pukul 9.04 pagi lalu ditangkan calon PBK Chan pukul 9.10 pagi. Ba PRN 11, Fazzrudin ngalah ke calon PKR Nur Hanim Moksen ngau majoriti 8,055. Ba DUN N1 Opar, 6 iku calon parti deka bepadan ba pengawa bepilih ke diatur kena 18 Disember tu. 6 iku calon tu ianya Billy Sujang ari GPS, Dato' Ranu Mina PSB, Meneng Biris PKR, Bayang Teron Parti Sedar Rakyat Sarawak Sedar, Freddy Misit PBK ngau Saini Kakong Parti Bansa Dayak Sarawak PBDS. Nama sidak ke berdiri tu dibantai ke Pegawai Pengawal Bepilih Negeri DUN N1 Opar, Nur Ashikin Ibrahim di Palan Ngantung Nama Dewan Serbaguna Mahligai Gading Lundu kena hari 1. Billy Sujang Siku hari 24 iku calon baru hari GPS berdiri ba PRN 12 Seratu. Ba PRN 11 tahun 2016 suba, Ranu Mina berdiri ngari ke Barisan Nasional BN menanggau 3,665 iti undi ngalah ke Niponi Undek Bebas 1,583, Patrick Uren PBDSB 524 undi, ngau Francis Teron Kadap Noyet PKR 1,549 undi. Nak kata dulu edisi khas PRN ke-12 pegulai ngau aku Viviana Lena ngau bala kru Buletin. Berita kesili lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my. Tentukan kita subscribe UKAS channel di YouTube.